Iawn, mae'r drysau yn cael, mae wedi 1 o'r gloch, felly fe ewn ni amdani. Rwy'n 3/4 awr o sesiwn sydd gyda ni, ac felly mwyn I defnyddio hi, yw mwyaf bydd felly, fe glirau chi sut mae pethau yn mynd I weithio o'r dechrau'n deg. Y bwriad yw trafod 3 maes, dim ond chi ganu ar faes y Steddfod, neu fynd am dro yn y car o gwmpas ardal yr Eisteddfod, I chi'n gwybod ymwybodol I bod nhw'n rhif ffwnc allweddol nid yn unig yn yr ardal hon, ond trwy Gymru gyfan, sef tai, iaith a gwaith. Mae'n digwydd bod yn gweithio'n dda fel thema hefyd yn dydi, am I fod e'n odl, dyna I chi help. Y syniad ydy yn bod ni'n trafod y 3 phen gyda y 3 aelod sydd yma gyda fi ar y llwyfan. Arweinydd, cymharol newydd o hyd Plaid Cymru, Llun ap Iorwerth, Heledd Vychan a Mabon ap Gwynfor. Fydden nhw'n cymryd 1 pen yr un, ond mae croeso iddyn nhw dorri draws I gilydd os oes gyda nhw rhywbeth maen nhw anghytuno ynglyn ag e. Ond ar ôl iddyn nhw gael eu cyfle, wy'n croesi mysig, ar ôl iddyn nhw gael cyfle I osod I stondin, yna mae'r darn pwysig a oll yn digwydd, fydd yna feicroffon yn dod o gwmpas y gynulleidfa, felly fe gewch chi gyfle I holi'ch cwestiwn. Pan ddod ni at y rhan fach yna o bethau sy'n ddiolchgar iawn petai chi yn dweud pwy ydych chi, os ydych chi yma ar ran rywun felly, a beth yw'ch cwestiwn yn weddol fachog, a phwy fyddech chi'n dymuno I ateb y cwestiwn, mwyn I ni gael gwneud yn fawr o'r sesiwn. Iawn, I ni dechrau gyda Llun ap Iorwerth yn aelod yn y Senedd ers degawd, ac ar ddiwedd y degawd dyma fe wedi dod yn arweinydd rhwng 2013 a 2023. Mae yn mynd I fod yn wynebu cryn dipyn o gerrig milltir fel arweinydd Plaid Cymru, a dwi'n rhyw ame I fod yn mynd I boeni llai ynglyn â'r croesogaethau yn ei Eisteddfod gyntaf na'r croeso mae'r blaid yn mynd I gael yn ei etholiad cyntaf fe. Fyna gryn dipyn yn fwy o her yn fanno yn ddigwestiwn. Ac ni'n troi tai iaith gwaith ar ei ben ac yn dechrau gyda gwaith. A y cwestiwn, Llun ap Iorwerth, o'n i'n clywed yr archdderwydd bore yma yn gwneud y pwynt mewn byd economaidd mor anghymesur. Mi oedd e'n cymerio beth yw'r ein Lloegr, dwi'n meddwl, wrth siarad am y sefyllfa yng ngweddill Prydain, ond mae'n debyg yng Nghymru yn edrych gyfeirio ac beth yw'r ein Cymru hefyd o safbwynt anghymesuredd o fewn y wlad hon. Hynny yw, nes ych bod chi'n taclo yr economi, a'i chwarae ar y cyrion ydy unrhyw beth arall y byddwn ni wedi drafod yma'r llwyfan heddiw. Pnawn da. Hwna'n ddistawd. Ydy hwnna'n gweithio rwan. Ydy mae o. Pnawn da Betsan. Pnawn da I bob un ohonoch chi a diolch am fod heddiw yma. Ydy hebos mae datrys y cwestiynau economaidd wrth sail popeth da ni'n trio I wneud wrth adeiladu Cymru newydd. Dwi'n meddwl weithiau ym Mhlaid Cymru yn bod ni chydig bach yn bryderus ac yn shei o siarad yn herma llewyrch a cyfoeth a llwyddiant ac yn ymlaen, ond dwi'n wirioneddol yn meddwl I bod hi'n bwysig yn bod ni yn siarad yr iaith honno. Achos mae llewyrch a mae hynny yn bwysig. Da ni isio gwthio cyfloga I fyny ar draws Cymru. Da ni isio sicrhau bod pobl yn gallu cyrraedd eu llawn potensial o ran eu cyfraniad economaidd. A mae llewyrch hefyd yn dod yn ffurf safon bywyd gwell. Gallu cael cartref o fewn eich cymuned, gallu ffindio tŷ am bris rhent teg, gallu ffindio tŷ am bris prynu teg. Ond mae angen sicrhau wrth gwrs bod yr llwyfan economaidd o ran creu swyddi ag ati yn gwbl allweddol. Mae Luke Fletcher yn llefarydd ni ar yr economi yn methu bod yma heddiw yma wrthi ar hyn o bryd yn datblygu'n polisi economaidd newydd ni. Be sy'n bwysig I fi ydy yn bod ni wrth ystyried Cymru'r dyfodol yn ystyried economi sydd yn neilltuol Gymreig. Y problem fawr sydd ganddo ni ar hyn o bryd ydy bod yr prif benderfyniadau economaidd mawr yn cael ei gwneud gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig sydd ddim yn cynllunio ar gyfer llewyrch I Gymru, sydd yn creisio I bob pwrpas creu cyfoeth yn
neu ddwyrain Llundain, neu de-ddwyrain Lloegr, creu cyfoeth yn ninas Llundain, ac byddan ni gyd rywsyd yn elwa o hynny. Dydy'r elw hwnnw ddim yn dod. Da ni a digon o brofiad erbyn hyn o bod ni'n gorfod trio cael y lifers yna ein hunain i greu economi sensiiliedig ar ein cryfderau ni, ar yr hyn da ni'n ei wneud yn dda, ar y diwydiannau lle ydym ni'n gallu gweld y bod ni'n dilwyddo yn y dyfodol, yn ni adnewyddol, technoleg werdd ac yn y blaen. A meddwl, pan ydym ni'n rhoi y cynllun economaidd at ei gilydd, mae wrth i'w wraidd o, mae pethau fel dwi'n dweud sydd yn gweithio i ni yn neilltuol fel Cymru. Oes yna unrhyw beth yn yr iaith i chi wedi defnyddio hyd yn hyn ar awgrymiadau polisi chi wedi rhoi ger bron sy'n wahanol i'r rai ffôn gethyn, achos fi ddim yn siŵr mod i wedi deall beth ydyn nhw. Sut y bydd y cynllun y bydd Hugh Fletcher yn gweithio arno fe yn gwahaniaethu yn sylfaenol, rhowch syniad clir i ni o hynny wrth i ni gael trafod heddiw fydd yn wahanol i'n ffôn gethyn. Dau beth yn benodol, a'r cyntaf sy'n gwbl greiddiol i ein amcanion ni fel Plaid, a sydd yn gosod ni ar wahân i pleidiau unoliaethol eraill, wrth gwrs, yn cynnwys y Blaid Lafur, ydy yn bod ni eisiau adeiladu economi Gymreig. Os ydy rhywun yn credu mae sylfaen ar gyfer creu economi gref yng Nghymru ydy caniatáu i'r lifers yna aros yn Llundain yna da chi'n arddel gwleidyddiaeth sydd yn wahanol iawn i wleidyddiaeth Plaid Cymru. Mae hynny'n ymosod i un llwyr ar wahân i Fôn Gethin sy'n dal gweitha'r holl dystiolaeth dwi'n ei weld, lle dydy y Deyrnas Unedig ddim yn gweithio i Gymru, dydy polisïau Prydeinig ddim yn creu economi lywyrchus i Gymru, mae o'n dal a hyder yn hwnnw. Ddaw dim o barhau i fod a hyder yn hynny. A'r elfen arall ydy i ni yn parodrwydd ni i edrych ar yn anghenion ni'n rhanbarthol mewn gwahanol rannau o Gymru. Da ni fel Plaid wedi bod yn mynnu datganoli, os liciwch chi, yr penderfyniadau dros economi Cymru, cael polisi economaidd sydd yn darparu yn wahanol ar gyfer gwahanol gymunedau yng Nghymru. Arfor yn enghraifft dda iawn yn dydi. Lle ydym ni wedi adnabod bod yn anghenion penodol yn yr ardaloedd Cymraeg eu iaith lawr y gorllewin yn benna, a da ni wedi gallu cynllun Arfor at ei gilydd. Fydda Llafur byth wedi creu cynllun Arfor. Da ni wedi gallu rhoi hynny ar waith. A mae gydnabod bod chi wedi rhoi dau ateb. Gai herio fel hyn, o safbwynt yr ateb cyntaf, hynny o'ch bod chweledigaeth sylfaenol chi yn gyfansoddiadol wahanol, chi hefyd wedi gwneud y pwynt eisoes. Mae'n hefyd yn wir i weid bod Llafur, yn y cynlluniau ieithyddol ni wedi clywed eisoes, wedi cydnabod bod na le i drin ardaloedd yn wahanol, a bod ni'n beth call i wneud hynny. Felly, gyda'r etholiad yn dod, sut mae llais Plaid Cymru yn mynd i gael ei glywed felly, pan mae'r math yma o bynciau eisoes yn cael ei glywed gan blaid sy'n ddielwa mwy na chi? Mae gwiro un peth, ni fentro cywiro un peth, y Betsan, mae yna frys i ni gael annibyniaeth i Gymru. Dydw i ddim, mi fyddwn ni yn mynd yn annibynnol y fori. Ond mae hynny'n wahanol iawn i ddeud bod na ddim brys. Pobl Cymru yn y pen draw bydd yn penderfynu ar y gyflymder y siwrna. Be dwi eisiau wneud ydy annog i'r siwrna honno gyflymu a chyflymu drwy roi yr hyder i bobl i gael y drafodaeth honno efo ni. Pam yn bod ni yn credu mor angerddol yn hyn? Nid annibyniaeth ei fwy neu hun ydy annibyniaeth, ond annibyniaeth mwyn i ni bobl ifanc ni, mwyn gwneud yn siŵr yn bod ni yn gwarchod yn treftadaeth ieithyddol a diwylliannol da ni'n ei dathlu yma yn y Steddfod yr wythnos yma. Mae hynny yn rhywbeth ydym ni ym Mhlaid Cymru yn benderfynol o'i werthu i bobl mewn ffordd ymarferol am resymau ymarferol. Ac yn herma yr economi, mae'r cyd-destun hwnnw yn bwysig. Ond wrth gwrs, da ni'n gorfod delio efo'r sefyllfa da ni yn ddi rwan. A rhoi cynlluniau mewn lle sydd yn gobeithio'n gallu'n symud ni ymlaen o fewn y cyd-destun presennol, lle da ni'n dal yn rhan o'r Deyrnas Unedig ac yn mynnu mwy a mwy o bwerau i weithredu'n ffordd sydd ar llys Cymru. Iawn, pasiwch y meic, os newch chi, tua'r canol. I ni'n troi at Heledd Fychan, sy'n cynrychioli ardal byr wahanol i Gymru i hon. Ac fel oedden ni'n dod drwy'r drws, mae gan Heledd Fychan well Wi-Fi na sydd gen i wrth cwbl lleweid, achos oedd hi'n gallu dweud
ac yn gallu gweld bod y cyhoeddiad wedi digwydd mai ym Mhontypridd y bydd yr Eisteddfod Genedlaethol y gyhoeddi yn Aberdâr o bydd yr Eisteddfod yn Mhontypridd. Prin bod eisiau dweud felly y bydd un Eisteddfod wahanol iawn, am fod yr heriau ond hefyd falle y cyfleon. Felly gael ofyn i chi i ddechrau, mae'r Llywodraeth a'r gweinidog Jeremy Miles sydd ar y maes fori wedi gwneud camau reit gyhoeddus o freision i ddangos i bod nhw yn gofidio am sefyllfa'r iaith, i bod nhw yn clymu sefyllfa'r iaith gyda thai a gwaith a'i bod nhw yn chwilio am atebion. Be maen nhw'n methu gwneud y byddech chi yn medru gwneud? Pnawn da, yn braf bod yma. Un o'r pethau mae rhaid i ni fod yn onest amdano ydy, mae Llywodraeth Cymru yn dal i ariannu pethau sydd yn gwneud niwed i'r iaith Gymraeg. Os roi un enghraifft i chi, mi fydd yna ysgol newydd yn agos iawn i faes yr Eisteddfod flwyddyn nesaf. Ysgol cyfrwng Saesneg bydd honna, a maen nhw wedi cau yr ysgol Gymraeg agosaf ydy, ac o'r un newydd filltiroedd i ffwrdd. Ond bydden nhw'n creu ysgol cyfrwng Saesneg newydd sbon, un o'r ysgolion ffantastig yma, a hynny mewn ardal difreintiedig lle fydd yn golygu bod rhaid i bobl sydd wedi gallu mynd i ysgol Gymraeg drafeilio milltiroedd lawer o 2 oed ymlaen ar y bws i gael mynediad at addysg Gymraeg. Ac i fi, di hynna ddim yn mynediad cydradd i'r iaith. A pan nes i herio Jeremy Miles am y peth, mi ddywedodd o, ti'n isio ysgol i ardal difreintiedig gael ysgol newydd, fel bod o'n dewis rhwng cael ysgol newydd neu'r Gymraeg. Ond efo'r gwir gwleidyddol, yw bod e'n gwybod bod e'r dir weddol gadarn fyna, a gobeith hwnna yn bwynt anodd i chi ddadle ar step yn drws mewn etholiad, beth bynnag ydy penjawr ddado bolisi. Dim o gwbl, oherwydd i fi yn symud o Ynys Môn i ardal fel Pontypridd, mae'r cariad at Gymru, at yr iaith, Cymru ydy'r mwyafrif o bobl yn yr ardal yna. Dych chi ddim yn cael nifer o fewnfudwyr. A mae'r balchder sydd ganddyn nhw, maen nhw hefyd yn arddel eu hunain fel Cymru. Falle bod ganddyn nhw o'r iaith, ond Cymru ydyn nhw i'r carn. A be dwi'n ei ffeindio ydy, faint o bobl sy'n flin bod nhw ddim yn arddel yr iaith. A beth trawiadol iawn i fi fel aelod o'r Senedd ydy, un o'n braint sydd ganddo ni wedi croesawu llu o bobl ifanc, 1 ar 15, 2 ar 15 oed, yn flin bod nhw ddim yn gallu'r Gymraeg. A mae hyn i fi warthus i feddwl, dyma bobl ifanc gafodd ei geni ar ôl i'r Senedd bodoli ers i ni gael y datganoli yma yng Nghymru a cyfrifoldeb llwyr am addysg. Felly mae yna gwestiynau mawr i ofyn i Llywodraeth Cymru. Os o'n i'n cyfarfod pobl 1 ar 15, 2 ar 15 oed rwan sy'n deud dwi wedi cael gwersi Cymraeg, dwi'n methu'r Gymraeg ac yn flin am hynny, yna mae yna rhywbeth ddim yn gweithio, a mae'r rhain o bobl sydd isio gallu'r iaith. Wedyn, da ni wedi cael y brwydr yna, ddegawdau nôl, oedd pobl fatha, pam da chi isio Gymraeg? Mae'n was amser pam da chi'n trafferthu. Maen nhw isio gallu'r Gymraeg, a maen nhw'n cael ei methu gan y Llywodraeth yma. Dwi'n nawr yn mynd i ofyn cwestiwn sy'n â pwrpas deiblyg, achos mae'n helpu fi sy'n holi Jeremy Miles yma fori, a gyfer hysbyseb. Ar sail y cyfrifiad, mae wedi cael ei holi nifer o weithiau ynglyn â ffigurau'r cyfrifiad, a sut mae Llywodraeth Cymru yn ymateb. Mae yna beth ansicrwydd ynglyn â rhai o'r ffigurau, fel tai awgrym bod y ffigurau o ffynonellau eraill yn wahanol ac yn fwy calonogol. Ac eto, mae yna rai pobl, o'n ar raglen fore Sul yn holi Eva Griffith-Jones yn ddiweddar, oedd yn siarad am dwndish, lle mae yna nifer o bethau da o ran yr iaith yn cael ei arllwys drwy'r dwndish. Pwynt dylanio'r werth yn syth wedyn oedd yr rhaglen, oedd wel yn y problem yw, mae yna nifer o bethau ni ddim eisiau yn cael ei arllwys i'r dwndish. So mae ei fel gweinidog wedi methu weld ac wedi methu ateb o safbwynt ffigurau'r cyfrifiad yn eich barn chi. Wel, dwi ddim yn meddwl bod ni wedi clywed gan Jeremy Miles na mae'r treigad gydnabyddiaeth o ddifrifoldeb y sefyllfa a pa mor bregus ydy'r Gymraeg. Da ni'n clywed yr hyfryd drwy'r adeg mae'r Gymraeg yn perthyn i bawb gael cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg a dysgu'r Gymraeg lle bynnag bod nhw'n Nghymru. Fel ni'n deud, maen nhw dal i ariannu pethau fel ysgolion cyfrwng Saesneg newydd sbon ac yn dal i symud ysgolion Cymraeg mewn i hen adeiladau. Tra mae hynny'n digwydd, dyn ni ddim yn mynd i gyrraedd y targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Dyn ni'n gweld awdurdod lleol ar ôl awdurdod lleol yn methu o ran y targedau sydd wedi cael ei gosod gan Llywodraeth Cymru. Felly, fyddwn ni'n gofyn ydy, mae'r hyfryd yn un peth, be di'r reality ar lawr gwlad,
a sut mae o'n sicrhau bod pwy bynnag, lle bynnag maen nhw'n cael eu geni yng Nghymru neu'n dod mewn i Gymru, herwydd mae trochi iaith yn beth pwysig. Dyna ni gyd i gweld esiamplau gwych o blant o'r Ukraine yn dod yn gyfan gwbl rhugl. Dych chi'n cael eich geni falle dros y ffin sy'n mynd i Rhondda Cynon Taf, cos am trochi iaith yn Mhontypridd, mae o'n awr y dydd os ydych chi ddigon lwcus. Mae yna ddisgybl sydd yn mynd mewn i flwyddyn 1 sydd wedi cael gwybod mae rhaid i ddisgwyl sy'n mae'n flwyddyn 2 sy'n mae'n cael awr yr wythnos o drochi. Mae'n mynd i fynd i ysgol cyfrwng Saesneg. Felly, be ydy'r cydraddoldeb hynny o ran mynediad i'r iaith? Jyst gan bod o'n digwydd mewn sir drosesau sir arall, dydy hynny'n digon da. Tan da ni'n sicrhau bod pawb yn cael cyfle i defnyddio'r Gymraeg a'i dysgu hi, bod hwnna'n gydradd, yna dydy'r Gymraeg ddim yn perthyn i bawb. Iawn, pasiwch y meic, os newch chi, cyn i'r meic arall fynd ar grwydr. Yn trydydd pen i'r bregeth, Mabon ap Gwynfor a Tai, yn sôn am bregeth, ond mae rhywbeth addas iawn i fi bod mab Mans sydd wedi symud gymaint yn dod yn arbenigwr polisi ar dau, mae'n rhaid dweud. Felly, ie, y peth cyntaf o gamu'r y maes, mae rhywun yn gweld fideo mawr lle mae cynrychiolwyr sy'n gweithio yn trio ateb problemau diffyg cartrefedd yng Ngwynedd yn cael gosod stondin yn egluro beth sy'n digwydd, yn egluro beth sy'n anodd. Felly, yma lawn cystal ag unrhyw le arall. Felly'r cwestiwn yna i chi eto, mae Llywodraeth Cymru wedi mynd ati yn amlwg iawn, maen nhw wedi gwneud yn faes polisi amlwg i bod nhw'n trio cydnabod y broblem o ran ail dau a thai cyntaf i rai pobl felly. Felly eto, ble maen nhw'n ei cholli hi? Be fydde Plaid Cymru yn medru i wneud nad ydy Llafur yn ei wneud? Y pwynt cyntaf yn fanno, dwi'n meddwl, wedi cydnabod mae polisi Plaid Cymru sydd ar waith efo'r Llywodraeth. Heb Plaid Cymru yn gwthio hyn fel un o brif polisiau'r cytundeb cydweithredu fysa fo ddim wedi digwydd. Felly mae'r cynllun da ni'n gweld ar waith yn lwyfo rwan, a da ni'n gweld Cyngor Gwynedd yn trigro erthigol 4 ac yn mynd i gychwyn ar y broses yna mwyn sicrhau fod rhaid i'n rhywun sy'n eisiau prynu tiau drosedd fod yn yn letu gwyliau bod rhaid i gael caniatâd cynllunio i wneud hynny. Plaid Cymru sydd wedi gorfod i hynny. Yeah? Felly mae yna gydnabyddiaeth yn fanno o'n gweledigaeth ni a ni'n gweithredu. Ac ar ôl hynny, dyna lle mae Llywodraeth Cymru methu ym mhob peth arall. Achos maen nhw wedi gosod targed i'w hun o adeiladu 20,000 o dau fforddiadwy cymdeithasol dros dymor y Senedd. Dyn nhw'n agos i gyrraedd y ffigwr yna. Ddim yn agos, dyn nhw'n cyrraedd i chwarteri ar hyn o bryd. Mae yna resymau pam, resymau sydd o fewn grym y Llywodraeth i wneud rhywbeth yn ei gylch, ond ydy'r Llywodraeth yn dewis gwneud hynny. Yr hyn sydd angen gwneud ydy yn hytrach nag edrych ar dau a dweud, fel mae'r cydwadwr yn dweud, mae rhaid ni adeiladu fi o dau, gan i gweld fysa datblygwyr tan yn cael y cyfle yn adeiladu tai 4-5 lloft, executive homes, achos dyna lle mae'r elw. Yr hyn mae eisiau ni wneud, a eisiau gweld y Llywodraeth yn gwneud, ydy rhyddhau tir cyhoeddus, a adnabod pa dir cyhoeddus sydd gynnon ni yng Nghymru, a mae yna dir gynnon ni o dan berchnogaeth cyhoeddus, i ryddhau o mwyn i gymdeithasau adeiladu, i adeiladu arnyn nhw, mwyn cyfarch galw lleol. Rwan, cyn gwneud hynny wedyn, y cam sydd angen gwneud ydy adnabod beth ydy'r galw lleol. Mae yna brosiect gwych gyda ni yng Nghymru, hwyluswyr tai gwledig, mae'r cliw yn yr enw, mae hynny'n bodoli yn y cymunedau gwledig, dydy ddim yn cael ei ariannu ddigonol, mae eisiau datblygu'r polisi yna rolio allan ar draws Cymru, lle eich bod chi'n cael swyddogion yn mynd i gymunedau ac yn adnabod angen, gweld ffuglen dros 10 mlynedd, gweld beth ydy'r demograffeg y gymuned yna, gweld beth yw'r angen yn mynd i fod dros gyfnod amser, ac yna yn bwydo hyn o fewn i'r cynllun datblygu ac yn adeiladu tai i gyfarch y galw lleol yna. Pan bod rhywun yn gwneud hynny, na does ddim nimbism, dydy pobl ddim yn dweud da ni'n eisiau tai yn y cymuned ni, achos da ni'n gwybod mae tai i gyfarch angen lleol ydi o. Ac yna mae'r Llywodraeth wedyn medru cynllunio'n ariannol rhag blaen dweud da ni'n gwybod faint o bres sydd eisiau rhoi i adeiladu'r tai yma. Felly dyma chi gymdeithasau tai, dyma'r pres, adeiladwch chi nhw ar gyfer yr angen. Yr un peth arall sydd eisiau gwneud yma yng Nghymru, mae cymdeithasau tai'n gwneud gwaith gorwych. Maen nhw yn gwneud gwaith rhagorol yn trio cyfarch galw lleol. Dydyn nhw'n cael ei ariannu ddigonol o bell ffordd, ond hefyd mae yna gyfynder ar pwy sy'n cael byw mewn tai cymdeithasol. Mae'r tai cymdeithasol yn cael ei gyfyngu bobl ar
sydd o dan ryw elw arbennig. Mae hynny'n golygu bod yna stigma i dau cymdeithasol. Mae'n golygu wedyn bod cymunedau yn dweud, da ni eisiau gweld dau cymdeithasol. Wel, os ydrychwch chi ar yr iseldiroedd ag enghraifft Vienna, does yna ddim cap ar pwy sy'n cael mynd i'r tai cymdeithasol, does yna'n cap ar faint o bres. Mae pawb yn cael mynediad i'r cymdeithasol yn Vienna, a maen nhw'n dau o safon pasif, o'r math gorau. Gall unrhyw un byw yn dyn nhw. Mae hynny'n golygu bod stoc dau gyhoeddus Vienna yn 60%, mae pawb yn byw yn dyn nhw. Ac mae gan bawb fynediad i dau yno. Mae'n draddodiad cyfan gwbl wahanol. Dwi wedi byw yn Vienna, na lwcus, yn dibynnu dysgu Almaeneg am flwyddyn. Mae'r traddodiad a'r diwylliant yna o ran perchnogaeth tai a disgwyliadau pobl yn gyfan gwbl wahanol. Na, dydy o ddim. Oedd Vienna wedi cychwyn yn 1993 wedi edrych ar Manceinion. A dysgu o brofiad dydd na sgyfunol ar ei Vienna, oherwydd y Manceinion a Lerpwl ar nhw gychwyn y broses o adeiladu tai. A hyd yn oed, cyn hynny, Robert Owen yng Nghymru yn adeiladu tai gyfarch galw y gweithwyr. Felly mae'r traddodiad yn hir gynnon ni yma yng Nghymru. Yn Vienna maen nhw'n 60%, yng Nghymru da ni efo 15% o dai yn y sector gyhoeddus. Oedden ni ar 30% yn 1974. Mae'r iseldiroedd efo 30% o stoc dai gyhoeddus. Does yna'n rheswm pam na fetsen ni gyrraedd y 30% yna. A hefyd, yr hyn da ni'n ystyried yn draddodiad i ni rwan, yn rhywbeth sydd yn eitha newid. Gath fy mam i magu mewn tŷ cyngor Hwllheli, i thad yn athro, i mam yn nyrs, a dyna oedd y nofn pan oedd tai cymdeithasol yn cael ei adeiladu yn y cyfnod hwnnw i bawb. Felly mae y traddodiad hwnnw ganddyn ni yma yng Nghymru, da ni gallu mynd yn ôl ato fo ac adeiladu arno fo. Felly, cyn i chi gadw'r meic os newch chi, ond cyn i ni fynd i gwestiynau o'r llawr, a gobeithio bod yna bobl yn meindio mod i'n cyfeirio bod e yma, ond os oes yna rhywun yn gweithio ar hyn o bryd ar gymlethod y tri ffwnc i ni wedi trafod i rhyngberthnasedd nhw, sut mae'r naill yn atal helpu ateb y lleill, felly, Simon Brooks a'r criw sy'n cydweithio yw hwnnw. Lle ofyn i chi fel hyn, mae yna rannu peth meddwl wedi bod o safbwynt y grŵp hwnnw. Beth yw'r un peth maen nhw yn nerfus o'i wneud ar hyn o bryd i chi'n meddwl y dyliau nhw i wneud? Os na rwle maen nhw'n gwrthod mynd ar hyn o bryd, o byddech chi fel Plaid yn dagle y dylen nhw? Dyna gwestiwn, o'n i wedi spotio Simon Brooks yn ystod y gornal yna hefyd. Ac wrth gwrs o'n i wedi gweld y feiro hefyd o'n sy'n yna. Na, dwi'n meddwl bod ni'n pwyntio at unrhyw elfen benodol o lle da ni ofn... Helpu cynllunio, hynny yw, os na ddiffyg hyder mewn cael ei gweld yn... Rheswm dwi'n dweud bod na ddim un peth ydy, does na ddim un ateb i'r sefyllfa yma pan da ni'n edrych ar enghraifft yr set o reola da ni ym Mhlaid Cymru wedi llwyddo i allu gweithredu drwy'n cytundeb gydweithio neu efo'r Llywodraeth. Mae yna gymaint o elfennau ohono fo, a fydda dim un elfen sengl yn ddigon. Hynny ydy, dydy codi premium treth cyngor ynddo fo'i hun ddim yn mynd i fod yn ddigon. Dydy gorfodi rhywun i orfod mynd drwy broses gynllunio mwyn troi cartref preswyl llawn amser yn ddi-haf, ddim ynddo fo'i hun yn ddigon. Be sy'n eisiau ni wneud ydy cymryd yr holl elfennau yma ac adeiladu suite mewn ffordd yn de. O bethau sy'n ei gwahaniaeth, mae'r gwaith mae Simon yn ei wneud yn cynnig lot o bethau, mae'r polisïau sydd wedi cael eu cynnig ganddo ni ar hyn o bryd. Ond beth allweddol ydy bod ni yn cael y drafodaeth yma rwan a bod ni wedi llwyddo i gael Llywodraeth i ddeffro i'r angen am weithredu. Dwi'n cofio chydig iawn o flynyddoedd yn ôl, trio perswadio Carwyn Jones pan yn brif weinidog i gau y loophole, lle oedd pobl yn gallu cofrestru tŷ-haf fel busnes ac osgoi talu unrhyw dreth lleol o gwbl. Ac mi oedd y Llywodraeth Lafur yn gwrthod derbyn bod yna broblem. There is no loophole. They're not doing anything illegal. Yn union, dyna oedd y loophole. Mi oedd y system yn caniatáu ac yn wir yn annog pobl i drio osgoi talu unrhyw drethiant lleol. A be ddigwyddodd yn y blynyddoedd diwethaf, bod pobl wedi sylweddoli hynny. Ac yn Rhosneigr nath y geiniog ddisgyn i fi bod y gymuned wedi dall be o'n i'n trio gweithio amdano fo. Pan ges i'n galw mewn i'r gegin yn ystod bore coffi yn Rhosneigr a merched hyn.
we've got to do something about the red bins. A da ni'n da allan be oedden nhw'n sôn i ddechrau, we've got to do something about the red bins. A be oedden nhw wedi sylwi oedd bod y bobl oedd yn eithrio o'r system treth cyngor yn cael bin gwahanol. Oedden nhw'n cael bin coch oherwydd bod nhw'n busnesau. Wrth gwrs, mi oedden nhw'n busnesau oedd yn cael ei eithrio yn llwyr o dalu unrhyw drethiant, felly mi oedd y bins coch yn ymddangos. A mi oedd yna arwydd am y tro cyntaf iddyn nhw bod eu cymuned nhw yn Rhosneidr yn cael ei throi o gymuned breswyl i fod yn gymuned lle oedd pobl yn defnyddio systemau cyfreithlon i weithio yn erbyn buddiannau y gymuned. Mae pobl wedi deall be sydd wedi bod yn digwydd ar ran y marchnadau ni, a mae hynny'n allweddol. Mae'n cymryd ystod o bethau i drio neud. Iawn, i ni mynd o bins coch i gynulleidfa groch gobeithio. Mae yna gwestiwn wrth y drws. Sech chi ddigon caredig i fi pwy chi'n cynrychioli a pwy licech chi ateb y cwestiwn. Mae'r meic yna wrth y drws, dwi'n meddwl. Arwel Hwyswyd yn Cymreicrog. O'ch chi'n sôn am y stigma efo social housing yn fyna. Pryd dwi'n siarad o cynghorwyr yn hyn hyn weithiau, mae yna stigma efo cynghorwyr Plaid Cymru sydd wedi nhw'n cynrychioli new housing, they don't like the aesthetic. Y cynghorwyr pensiwn ac am pobl dosbarth canol, I'm alright Jack, a dwi'n isio fwy o tai cyngor yn y pentra ni, a dwi'n mynd i pobl o tu allan y pentra. So, pobl yn dod o 5 milltir o lôn yn dod i cymuned ni. Mae'r peth yn anhygoel. So, chi'n siarad y greu gen, chi'n siarad lot o bethau da, dwi'n cytuno fo. Ond o fewn Plaid Cymru'r cynghorwyr yma, dwi'n iawn, dwi'n isio nhw yn sef i fi, de. Dwi'n gwybod sut ydych chi'n torri lawr stigma o'r cynghorwyr o Plaid chi, de. Mabra Gwynfor? Dwi'n meddwl bod ti'n cyfeirio fan o'n benodol at ni'n cynghorydd sydd ddim yn y blaid bellach, ac sydd yn gwneud lot o'r twrw yna ac yn union yr hyn ti'n sôn. Mae'r pwynt ti'n gwneud yn un teg, hynny ydi, da ni'n sôn am yr angen am dau, ond pan bod yn dod i adeiladu tai'n lleol, mae yna pobl i gwrth nhw. Dyna pam bod ni'n gorfod adeiladu ar yr hyn oedden ni'n sôn yn hynt, sef yr hwylyswyr tai yma, mwyn adnabod angen lleol a cyfarch galw lleol. Yr hyn da ni wedi gweld yn hanesyddol yn bendant ers y 60au, 70au, ydy adeiladu tai allan o gymunedau yn bell o lle mae'r angen, ac pobl yn cael ei dympio efo pwrpas mewn maestrefi heb wasanaethau cymunedol lleol. Allwn ni'n gwneud hynna, mae hynna'n gynllun sydd wedi methu, mae'n gynllun sydd gadael pobl i lawr ac yn gadael tai. Da ni'n sôn am nid yn unig tai, da ni'n sôn am y gymuned, da ni'n sôn am feddygfa lleol, da ni'n sôn am yr ysgolion lleol, da ni'n sôn am gyswllt bysys lleol, da ni'n sôn am greu strwythur cymunedol mwyn bod pobl yn medru gweithio a byw yn y gymuned heb bod yn gorfod teithio allan o'r gymuned yna. Lle dwi'n byw yn ochr Corwen, os ydi i Bala a Tywyn a unrhyw gymuned y Meirionnydd, mond co-op sydd gennym ni yn y cymuned yna. A mae co-ops gwledig, maen nhw ar dair haen cost. Da ni ar yr haen dryta 1 drwy'r amser. Mae byw yn y cymunedau gwledig yn ddrytach. A felly mae pobl yn Bala'n gorfod teithio i Port, i Tesco, neu mynd i Wrecsam, sy'n andros o daith iddyn nhw, a mae'n costio fwy. Felly mae'r rhaid i greu cymuned, nid yn unig adeiladu tŷ, ond creu cymuned o amgylch y tŷ yna, efo pob dim sydd angen ar bobl i fyw bywyd o urddas yn cymunedau brwy. Mae hwnna'n cymryd amser, a mae'n cymryd arian ar neges gwbl glir ar hyn o bryd i bod yr arian yn o'r gael. Ac yn sicr, os ydych chi'n gweud bod bris o ran bethau, ydy'r amser yn o'r gael chwaith. Na, un blwyr, o unrhyw blaid yn unrhyw le yn trio wneud ydy adlewyrchu pryderon a brwydro dros fuddiannau i cymunedau. Ac oes mae yna wastad rhyw geidwadaeth ecfach ym mhob man pan mae'n dod at adeiladu mwy o dai, oherwydd mae'n pensiwn ni'n iawn fel mae o, diolch yn fawr. Wel, un o'r elfennau mwyaf pwysig, mae bod i sôn amdano fo'n barod wrth greu galw. Mae gennym ni achos Gwalchmai yn Ynys Môn ar hyn o bryd, lle mae yna lot o dai unau yn cael ei adeiladu neu yn cael ei cynnig, be dydy'r gymuned lleol ddim yn ei weld neu ddim wedi cael ei argyhoeddi ydy lle mae'r galw yn yr gymuned honno. A be dwi'n yn neud ydy dweud wrth y cyngor dangoswch lle mae'r galw mwyn profi
bod yr angen honno yno yn lleol. A fel mae Mabon dweud, mae dangos y galw yn rhan gwbl allweddol o greu dadleuon dros. Nid yn unig faint o dau, gan eisiau lle maen nhw'n mynd. Dal ar dau cymdeithasol, tai cyngor, mae lot yn dal iawn yn o da. Efo ar ran cymdeithasau tai, sydd yn wahanol i tai cyngor, lle, sut ydyn ni, a mae hwn yn cyfrannu at cael gwarad o'r stigma ac i chaddu beth i tŷ cyngor ac tŷ cyngor yn rhywbeth i bawb, neu tŷ cymdeithasol, lle. Sut ydyn ni yn gwneud y cymdeithasau tai yma yn fwy atebol, oherwydd un newid sydd wedi digwydd ers symud o'r system tai cyngor i cymdeithasau tai ydy, ac dwi'n gynghorydd yng Ngwynedd. Felly, pan dwi'n gofyn cwestiwn o'r swyddog cyngor Gwynedd, mae nhw'n atebol iddo fi fel cynghorydd ydyn. Pan dwi'n gofyn cwestiwn o'r cymdeithasau tai, ydy'r gwasanaeth ddim cystal, ydy'r gwasanaeth chwaith ddim cystal i'w tenantiaid. Felly mi ydw i, mae rhaid dweud ychydig bach yn nerfus i sicr chi os ydym ni'n gofyn o'r cymdeithasau tai yma i adeiladu mwy dau. Oherwydd ydw i'n siŵr os ydyn nhw yn cynnal yn gyfnod 6,500 o bobl ar gyfnau yn dod o ran yr cyfrifoldeb cymdeithasol. Mae hwnna rhywbeth sydd hefyd yn dargoll illa. Mae'r rhai, dwi'n cymryd eich war public ydy'r y ward mwyaf difreintiedig yn Ngwynedd lle mae yn ystod 10% ucha yng Nghymru. Mae yna broblemau cymdeithasol a mae angen gweithwyr, mae angen pobl ar lawr gwlad yn mynd hwnna 10 mlynedd ddim am wneud lot o wahaniaeth o gynnydd y ffwrdd ydyn. Mae angen bod yn gweithio am ddegawdau does i allu mynd i'r afal ar rhai o'r problemau yma. Felly, sori, bod yn gryno, yn fwy atebol, ond hefyd sut ydyn ni'n yn esgoffa nhw ella i cyfrifoldeb nhw ac os angen rhyw cod neu beth bynnag yn dweud dyma beth yn ymwneud chi os ydych chi'n derbyn. Fath yn y byd dros les y tenant, dydyn nhw wedi cael ei hyfforddi fel landlordiaid i edrych ar ôl lles y tenant, a does gen nhw ddim yr adnodde. Unig beth mae'r landlord yn neud yn yr achos ydy wedi cymryd y pres a mynd i ffwrdd. Tra bod y tenant yn aml iawn efo problemau cymdeithasol dybryd. Felly mae angen strwythur wraparound ar nifer o'r tenantiaid yma. Dyna lle mae'r sector dau cymdeithasol i fod i gan i fewn. Nôl yn yr 1970 pan ar ni weld twf yn aplygiad sector dau cymdeithasol, ateb galw yn y bryd hynny, os ydych chi ar tai Eryri fel oedd, tai Teifi, yn y ffyn Teifi, ateb galw bryd hynny pan oedd gen ti diboblogi, yr iaith yn colli tir, oedd gen ti grew Gymru wedi dod ynghyd a creu cymuned o dau leol. Mae'r cymunedau yna, cymdeithasau tai wedi colli ychydig ar ei democratiaeth nhw ac ar ei hatebolrwydd nhw. Felly mae rhaid ni ail gyflwyno'r elfen democrataidd yna. Mae rhaid sicrhau fod y tenantiaid efo llais cyfach ar fyrddau cymdeithasau tai, fel bod y cymdeithasau tai yn ateb ac yn cyfarch-galw'r tenant. Ac ydy'r hawl yno i wneud hynny? Ydy, mae gynnu fi'r hawl, newid y cyfansoddi trwy'r denantiaid ac yn dweud, wel, dyn nhw'n gwybod beth maen nhw'n siarad am, maen nhw jyst efo problemau teuluol ac yn dweud, nid yr arbenigwyr fan hyn. Wel na, nhw di'r bobl sy'n byw yn y tai, nhw di'r bobl sydd yn arbenigwyr ar ei bywyd. Ond fath byddai pwysig yn aelodau felly a eisiau cael ei glywed o fewn i gymdeithas. Y pwynt sylfaenol yw i bwy maen nhw'n atebol. Felly pwy all ddweud, ond na, chi ddim wedi gwneud hyn, chi ddim wedi cyrraedd y targed, felly chi'n colli allan. Mae angen cymdeithasau tai i fod yn fwy atebol i'r gymuned maen nhw'n gwasanaethu ac i'r tenantiaid sy'n byw yn nhw. A mae bosib rhoi cynrychiolwyr yna ar y fyrddau yr cyrff tai cymdeithasol. Mae eisiau ni'n gwneud hynny. Ymhellach na hynny, os ydrychwch chi ar y ffindir, yn y ffindir mae'n hwn be maen nhw'n alw'n upstreamio, llawer iawn yn fwy. Maen nhw'n cyflogi gweithwyr cymdeithasol yn y cymdeithasau tai sydd yn gweithio ar y cyd efo pob un o'r tenantiaid ac yn adnabod anghenion y tenantiaid ymhell bod yn dod yn broblem. Felly mae gennych chi denant yn ffindir, cyn bod y tenant yna yn dweud dwi'n methu talu rent mis nesaf, mae'r tenant yna medru dweud, mae'r cwmni dwi'n gweithio yn dweud fydd na ddim dyrchafiad cyflog flwyddyn nesaf. Flwyddyn o flaen llaw, a'r gweithwyr cymdeithasol sy'n gweithio i'r cymdeithasau tai cam i fewn yn dweud, da ni'n adnabod problem fama, da ni'n mynd i rhoi wraparound rhaglen ar waith i atal y person rhag mynd yn ddigartre. Ond i'r cynghorydd arbennig yma, cyn steddol blwyddyn nesaf, cos fyddwch chi yn ateb y broblem nawr cyn i ddiweithygu. Mae angen i ni sicrhau bod pobl yn cael cynrychiolaeth ar y byrddau cymdeithasau tai.
ac yn cael yn fwy democrataidd. Mae wedi mynd yn llai democrataidd, mae llai gynghorwyr ar y byrddau. Mae Gwynedd ychydig yn wahanol, achos mae tai Gwynedd, Cyngor Gwynedd oedd adra, ac felly'r hyn sydd wedi gweld yn Gwynedd ydy colli atebolrwydd democrataidd i raddau mwy na eraill. Ond mae angen a'i gyflwyno hyn. Iawn, ni wedi camel y cwestiwn, sy'n fer, chi eisiau dod nôl, cyn i fi fel dod fan hyn? Os angen rhywbeth ryw bocstor, ryw golf, Oes. Comisiynu lan o'r ring, ond Oes, sydd yn amdanad sydd yn gallu dweud, na, gwneud hynny'n gywir, dyma'r Ombudsman tai. Mae angen hynny, ond os ydym ni'n cyfalaf ar hyn o bryd, mae Llywodraeth yn gwrthod gwneud. Iawn, oce. Yn cwestiwn nesaf ni. Diolch yn fawr. Fel un arall o gyngorwyr Gwynedd yn ymwelchio yn yr hyn mae Gwynedd yn neud i drio dod i'r atab ar broblem yma, pethau bach. A fel ysbys sydyn, mae werth alw'n papell Gwynedd, efo sydd yn rhoi tai rhithiol i chi o dydd mae Cyngor Gwynedd yn adeiladu. Da ni'n adeiladu tai am y tro cyntaf rwan, ers y 70au, dwi'n meddwl mae hynny wych. Ond i ddod yn ôl, y rhywun yn gyfeirio bod na ddim un atab sydd bob yma, ond llawer o atebion. Dwy atab dwi ddim wedi clywed chi'n gyfeirio, tas yn falch o glywed eich sylwadau chi a fel sy'n bosib. Ydy morgeisi tymor hir, enghraifft, yn Japan, mae morgeisi hanner can mlynedd hyd yn oed yn naturiol i ddigwydd. A mae hynny'n rhywbeth sy'n galluogi pobl eitha i fynd i fewn i'r farchnad. A hefyd, rhan berchnogaeth ydy beth arall. Rhai bobl byd am gobaith yn beth o brynu tŷ yn gyfan gwbl yn ei henwa nhw, ond mae gynnu'n obaith o brynu tai hanner a hanner neu chwarter a 75. Cytuno. O ran y morgeisi, mae o'n bolisi gyda ni, da ni'n trio eithio bod mae'r Llywodraeth wedi cytuno fod ni'n gyflwyno morgeisi Cyngor Sir. Oedd hwnna'n arfer bod yn rhan o beth oedd gan Gynghora Sir yma yng Nghymru ac yn y Deyrnas Gyfunol. Thatcher ac yn blaen wedi atal hynny, ond rwan da ni'n edrych ar gyflwyno morgeisi o dan reolaeth Cynghora Sir, sy'n golygu fod yna fwy o atebolrwydd lleol a bod pobl Cynghora Sir yn adnabod i cymunedau. Felly mae morgeisi sicr yn un o hynna, ac hefyd o dan cytundeb efo'r Llywodraeth ar hyn o bryd, da ni'n mynd i roi mortgage rescue scheme fewn hefyd, yn cael ei ariannu gyda ni, sy'n golygu fod unrhyw un sydd efo trafferth talu mortgage yn mynd i ddod o dan Gymdeithas Tai lleol a nhw'n helpu nhw i dalu'r mortgage yna am gyfnod o amser. Yn union fel Ari Jocelyn Davies wneud nôl 2008, ond efo fwy o bres. O ran y rhan berchnogaeth, ydy mae hynna'n rhan o'n polisi ni, mae'n rhywbeth da ni wedi bod yn gweithredu. Drafferth da ni'n cael efo Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd, a da ni'n gweld hynna draws y bwrdd o'r ydych chi'n medru ymelaethu ar hyn. Does gen nhw'n pres, a maen nhw'n deithio ni drwy'r awset, does gen nhw'n pres i wneud hyn llall arall. Mater o blaenoriaethu ydy pres, lle maen nhw'n blaenoriaethu pres nhw? Ie, felly, hynny, mater o blaenoriaethu pres yw i chi hefyd. Felly, ar be fyddech chi'n gwario llai mwyn gwario mwy ar dau? Mae hwnna'n gwestiwn dyrus da, ond mae yna bapur wedi cael ei gyhoeddi gan Tai Pawb yn galw am yr hawl i dau. A mae'n dangos yn glir yn yr ymchwil yna gan beth enw'r cwmni economegaidd yna Llundain, dwi'n cofio enw'r cwmni. Os fysen ni'n sicrhau fod tai o ansawdd ar gael i bawb i fyw ynddyn nhw, dros gyfnod o 10 mlynedd ar hugain, byddai hwnna'n arbed 10 biliwn o bunnoedd mewn iechyd yn unig. Ond yn y tymor byr, mae eisiau'r arian i wario. Ni symud yn neud y res? Un o'r pethau dyn ni wedi bod yn gofyn i Llywodraeth Cymru ydy'r cyfle i ystod lawr a mynd linell wrth linell drwy'r gyllideb. Tu hwnt i'r gyllideb cydweithio, oherwydd maen nhw'n licio yn herio ni'n aml iawn gan dweud, gyllideb cydweithio sy'r fai yn hyn, mae canran bach iawn o'r gyllideb sydd yn y gyllideb cydweithio, yn danos hefyd bod nhw'n meddwl na mond efo'n help ni, fydden nhw gyflawni unrhyw beth o fewn Llywodraeth. Ond mae'n rhaid i ni edrych o ran yr hir dymor. Mae yna ormod o bolisïau dyn ni'n gweld yn cael eu cyflwyno fel pethau tymor byr. Mae rhaid cael cynllun degawdau ar gyfer Cymru. Dyn ni wedi gweld pethau fel y ffigurau toddi plant. Bod ni'n cael gwared o toddi plant efo'n 20 efo targedau. Rhywun wedi hen fynd ag ati. A dwi'n meddwl un o'r pethau rhystredig iawn i ni yn y Senedd ydy gweld yr holl bethau yma sy'n cael eu gyhoeddi am eisiau blwyddyn neu ddwy ag ati. Mae'n rhaid i ni edrych o ddifri ar y mesurau sy'n wedi gwneud gwahaniaeth. Ond hefyd, ydym ni ddim jyst beio San Steffan. Mae yna ffordd o gynhyrchu mwy o incwm yn lleol, mod yn cefnogi busnesau lleol ag ati, ydym ni ddim yn gweld hynny'n digwydd. Dyn ni ddim chwaith yn hybu Cymru. Mae'r holl fanteision dyn ni'n gweld
llai o bobl yn dod i Gymru ar wyliau, llai o wariant ag ati, pobl dod ar fws am y diwrnod ag ati. A dyn ni angen newid hynny, mae gynnon ni gymaint i fod yn gynnig. Mi dyle hon fod yn wyl ryngwladol o bwys, fel dyn ni gweld pobl yn heidio i loriant ag ati, i weld a dathlu'r diwylliant. Pam nad ydyn ni'n neud y math yna o bethau, a dyn ni ddim yn gweld Cymru cael ei farchnata'n rhyngwladol, na chwaith gweld wedyn y math o swyddi ac ystod o swyddi sy'n gallu bod yma. Cyn i fi roi y cwestiwn ola i aelod etholedig arall o Plaid Cymru, os yna rhywun yma sydd ddim yn cynrychioli Plaid Cymru, fel sy'n dymuno gofyn cwestiwn, oes ma yna ardderchog. Felly'n reit sydyn te, beth am fan hyn i ddechrau, mae drwg gen i Aled. O, sori, yma, oedd y meicroffon yn ôl ni, mae'n gallu gweld. Gofynnwch a chroeso. Richard Davies yw'r enw fi, dyma'n cynrychioli fi hyn. Just i roi, fel landlord, ydyn ni ddim yma i gymryd yr arian ar hynny i ffwrdd. Dwi yn yr ffwrdd yn wedi buddsoddi cyfer iawn wariant, a da ni safon y tai ydyn ni, yn gorfod bod yn safon, a dyna'r big sylw sy'n Iawn, a beth am gael Chris, diolch yn fawr am wneud y sylw hwnnw. Beth am gael dau gwestiwn, mae Glyn Thomas yn y cefn, a beth am dod i ardal wahanol o Gymru fan hyn hefyd, i ni gael yn cwestiwn ola. Y peth dwi'n sylwi yn y drafodaeth yma, os da ni'n sôn am Plaid Cymru, wrth gwrs, da ni'n sôn llywodraeth i Gymru, ond lle mae'r llywodraeth leol, lle mae awdurdodau lleol mewn cysylltiad o Plaid Cymru genedlaethol. Mae Plaid Cymru'n arwain Sir Fôn, Gwynedd, Ceredigion a Caerfyrddin. So mae hynna'n ardal helaeth iawn o Gymru. Ardaloedd Cymraeg a benodol a fwy ohonyn nhw. A beth dwi'n deimlo ydy, dwi'n gallu gweld unrhyw fath o gydweithrediad rhwng y cynghora a bedodau lleol hynny, a dwi'n gweld chwaith lot o berthynas rhwng yr awdurdodau hynny sy'n cael arwain i Plaid Cymru hefo Plaid Cymru yn genedlaethol. A mae yna bwlch ar rithro yma, mae yna lot o rymoedd gan yr awdurdodau lleol yma, a mae hi bwysig iawn bod y blaid genedlaethol yn hyrwyddo hynny ac yn trio cam yr awdurdodau lleol i ddefnyddio grins am nhw yn lles y cymunedau, a diolch yn digwydd ar hyn o bryd. Diolch Glyn, tra bod chi'n agor o'r ymateb hynna, fel mae Cymru fan hyn. Ymateb byr iawn gen i hynny, dwi yn cytuno efo chi bod y berthynas yma rhwng y blaid yn Senedd Cymru ac mewn llywodraeth leol angen cael ei chryfhau yn istaf blaen chi fydda yma. Pedyr Owain Griffiths wedi benodi yn llefarydd ar lywodraeth leol a wedi rhoi y rôl ychwanegol iddo fo fod yn gyswllt gwirioneddol rhwng y gwaith seneddol ni a gwaith llywodraeth leol. P'unai mewn ardaloedd lle da ni'n arwain, neu yn rhan o arwain cyngor, neu mewn ardaloedd lle da ni eisiau cryfhau yn presenoldeb ni, a eisoes ers dod yn arweinydd, dwi wedi bod efo criw Gwynedd, efo cynghorwyr Sir Gaerfyrddin, cynghorwyr Sir Conwy, oherwydd mod i'n gytuno fo chi 100% bod hon yn berthynas mae rhaid i ni adeiladu arni oherwydd yn cynghorwyr ni, yn gymunedol ac yn sirol wedi esgwrn yn cefn yn cynrychiolaeth ni ar lawr gwlad, a'n gallu ni i weithredu. Glyn, ywch chi addo dod o'r sesiwn yma ym mhen blwyddyn i ni gael gweld i pethau di gwella. Yn cwestiwn ola ni, yn falch o weid bod i dod gan ddynes yma yn y dres glan. Bod technogaeth ac eiddo ddim dim ond yn broblem i chi lan fan hyn, mae'n broblem mawr i ni yn y cymoedd hefyd. Mae hanner y stryd, mae Canolfan Zoar yn actually eistedd ar nhw, perthyn i pobl sy'n byw yn Llundain. Dwi wir yn poeni, maen nhw'n dod mewn, prynu'r tai ac wedyn yn centi nhw i pobl lleol, so mae'n broblem i ni. Hefyd, dwi eisiau pwysleisio wrth sgrifennu strategaeth economaidd, mae rhaid sicrhau bod datblygu cymunedol wrth rhaid y peth hefyd, achos yr unig ffordd i ni'n mynd i ennill yn tir gyda ni yw rhoi gobaith i'n cymunedau ni a sicrhau bod nhw'n... Sy'n nabod o'ch cymuned chi'n dda iawn. Yr ateb nes o safbwynt yn ei siarad am yr Eisteddfod Gymru allan yn y cymoedd. A dechrau symud y Merthyr ac yn y cymoedd, dwi'n teimlo bod wir angen ennill tir arni a dwi'n meddwl bod y gyd ar gael i ni ar hyn o bryd. Diolch Liz, y garol ar y weinydd. Dwi yn Merthyr, dwi'n meddwl diwedd mis Medi yn yr Hydref, dwi yn gobeithio cael cynhadledd o'n holl dimani ar draws y cymoedd mwyn dangos pa mor benderfynol ydyn ni o gynnig gobaith, o gynnig gweledigaeth ar gyfer cymoedd y de, fel rhan gwbl ganolog yn gweledigaeth ni ar gyfer Cymru.
Un sylw ola gen i o bosib, un peth ni ddim wedi cyfeirio ato fo eto, a hyn yn gwbl allweddol yn y maes yma o greu gobaith cymunedol, creu dyfodol a cynaladwyedd i gymunedau, ydy diboblogi. Ydy diboblogi sydd wedi costio gymaint i ni fel cymunedau yn pob cwr o Gymru dros y blynyddoedd. A mae tai a gwaith, a mewn rhai ardaloedd mwy na'i gilydd iaith, ond berthnasol i bob rhan o Gymru, dyma ydy'r elfennau sydd yn allweddol mwyn cynnig ateb i hynny. Da ni wedi colli pobl ifanc oherwydd i tai iddyn nhw roi gleidiau lawr yn eu cymuned. Dwi'n hyderus ynglyn â'n gallu ni. Mae tai wedyn yn gwbl allweddol i hynny. Does da ddim pwynt cael swydd dda sydd ddim yn ddigon da i allu fforddio prynu neu rhentu tŷ yn eich cymuned chi. Mae hyn yn gwbl greiddiol i'r math o gynaliadwyedd cymunedol da ni eisiau adeiladu ar gyfer Cymru gyfan. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch tri, mae'r atebion cynnwysfawr i chi wedi rhoi. Diolch am daith Interrail o gwmpas Ewrop gan nabod a Gwynfor ar y pen arall na. Diolch i'r Gina Biorwerth, mae yna waith mawr o'i flanau, fel mae'n hynod o ymwybodol, dwi'n meddwl. A diolch i Heledd, fydd yn cael blwyddyn brysur iawn yn sicr blwyddyn nesaf yn paratoi at yr Eisteddfod ynglyn â'r holl heriau etholiadol hefyd sydd i ddod. Ac o ran yr un cwestiwn yna, falle, mas atebwyd fydd yn deg i weid yr un dyrys ynglyn â lle mae Plaid Cymru i roi llai o sylw a llai o arian mwyn pwysleisio'r pethau yma. Cyn yr etholiad nesaf fydd yn rhaid i roi am yn debyg gyda peth manylion yn fwy falle na gen i wedi gael heddi, os di hynny'n deg i'w gwneud. A mi na i orffan os y cael, drwy roi hwnnw yn y cyd-destun o lle di pen draw y siwrna yma i ni fel cenedl. Mae llawer o grymoedd da ni eisiau cael rhywun yn cynnwys y grym i greu arian drwy fod at y sodlus yn hunain yn mynd i ddod o fod yn wlad annibynnol. Dyna pam ydym ni'n dyheu ac yn gosod y nod hwnnw o fod yn wlad sy'n gallu penderfynu ar yn ffawd ein hunan. Llawer haws gwneud penderfyniad ynglyn â lle i wario, pryd i wario, faint i wario, pan mae gennych eich trysodlus y ffyn yn caniatau chi. Na chi arweinydd sy'n gwybod sydd wedi cael y gair ola. Diolch o'ch eich tri, ysgolch yn dda.